Le Seigneur est mon berger. Je ne manque de rien. Sur des pâturages verdoyants, il me fait reposer. Près des eaux calmes, il me conduit et réconforte mon âme. Il me guide sur le chemin du bien par amour de son nom. Même si je traverse des vallées obscures, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Avec ta houlette et ton bâton, et à leur vue, je vais sans crainte. Tu as préparé une table devant moi, en face de mes adversaires. De l'huile parfume ma tête et tu remplis ma coupe. La joie et ta faveur m'accompagneront. Tant que dure ma vie, ma demeure sera la maison du Seigneur pour de très longs jours. Seigneur bien-aimé, aujourd'hui je m'approche de toi avec un cœur rempli de silence et de gratitude. Je veux que cette prière soit plus que des mots, qu'elle soit un espace de rencontre, d'écoute, de réflexion et de transformation. Ta parole dans le psaume 23 n'est pas seulement une poésie ancienne, mais une vérité vivante qui s'accomplit dans ma vie chaque jour. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Seigneur, je veux m'arrêter ici. Combien de fois mon cœur s'est rempli d'anxiété parce que je pense ne pas avoir assez? Combien de fois je me compare aux autres? Et je crois que ma vie est dépourvue de ce que je considère nécessaire. Mais en cet instant, je veux réfléchir. Si tu es mon berger, alors j'ai tout ce qui compte vraiment. L'air que je respire est ton don. Le pain sur ma table, même s'il est parfois simple, est le fruit de ta providence. L'affection de ma famille, l'étreinte d'un ami, la foi qui me soutient dans l'invisible. Tout provient de toi. Apprends-moi à reconnaître que ma vraie richesse est d'être sous ta garde. Tu me fais reposer sur de vertes prairies. Et ici, Seigneur, je pense à combien de fois je me suis épuisée à courir après des choses qui ne me comblent pas. L'empressement d'acquérir toujours plus, la peur de perdre ce que j'ai, le besoin de plaire à tous. Et pourtant, tu m'invites à m'arrêter, à respirer, à me coucher sur l'herbe verte de ta présence. Là, tu ne me demandes rien d'autre que de te faire confiance. Cette prairie n'est pas seulement un symbole de repos physique, mais de paix spirituelle, de confiance dans le fait que la vie ne se mesure pas à ce que je possède, mais à ce que je suis en toi. Tu me conduis le long d'eaux tranquilles, Seigneur. Combien de fois mes pensées sont comme des eaux agitées, pleines de doutes, de craintes, de voix intérieures qui me disent que je ne suis pas assez. Mais en me menant près d'eau tranquille, tu m'enseignes que ta paix ne dépend pas du fait que tout soit résolu, mais du fait que je décide de me reposer en toi, même au milieu des questions. Aujourd'hui, je veux réfléchir à la manière dont je bois de ces eaux, par la prière, la lecture de ta parole, les moments de silence où j'apprends à écouter davantage et à parler moins. Tu réconfortes mon âme et je pense, Seigneur, à toutes les blessures que je porte en moi. Des blessures que peut-être je ne montre pas, que je cache derrière des sourires, des routines, des apparences. Des blessures de mots qui m'ont marqué, d'expériences qui m'ont fait du mal, de décisions qui m'ont fait trébucher. Mais tu viens comme un bon médecin, et avec délicatesse tu appliques le baume de ta miséricorde. Tu n'ignores pas ma douleur, tu ne la minimises pas, mais tu la transformes en source de force. Aujourd'hui, je veux te remercier, car je ne suis plus la même personne qu'avant, parce que tu m'as guéri, et tu continues à guérir chaque recoin de mon âme. Tu me guides sur les sentiers de la justice, par amour de ton nom, Seigneur. Ici, je veux m'arrêter pour penser à mon chemin. Combien de fois j'ai pris des décisions hâtives, guidées par l'orgueil ou le désespoir. Pourtant, tu me montres que l'important n'est pas de courir vite, mais de marcher avec droiture. Que la vie juste n'est pas celle qui cherche les applaudissements, mais celle qui cherche à obéir. Tu m'enseignes que lorsque je choisis ce qui est droit, même si personne ne me voit, je glorifie ton nom. Donne-moi la grâce de vivre avec intégrité, de choisir la vérité, même si elle fait mal, de marcher toujours vers la lumière et non vers l'obscurité. Même si je marche par des vallées obscures, je ne craindrai aucun mal,
car tu es avec moi, Seigneur. Toute personne traverse des vallées. Les miennes ont été des moments de solitude, d'incertitude, de larmes silencieuses. Je réfléchis maintenant et je réalise, je n'ai jamais été vraiment seule. Il y a toujours eu des signes de ton amour, un mot d'encouragement, une chanson au bon moment, une personne qui m'a tendu la main. Tes empreintes étaient présentes dans mes nuits les plus longues, et même si je ne les voyais pas, je comprends maintenant que tu étais là. Aujourd'hui, je veux apprendre à faire davantage confiance, à ne pas craindre quand une autre vallée viendra, car je sais que tu continueras à marcher à mes côtés. Ta houlette et ton bâton me rassurent, et je pense à ce que signifie être corrigé. Souvent, je refuse la discipline parce qu'elle me fait souffrir, parce qu'elle me confronte. Mais en y réfléchissant, je comprends que ta correction est un acte d'amour, car tu préfères me corriger maintenant plutôt que de me voir perdue plus tard. Ta houlette me protège de ceux qui me menacent. Ton bâton me tire d'affaire quand je m'éloigne trop. Merci Seigneur de ne pas me laisser faire ce